ke nnete le nna ke le tjena ke fetile dinthong tse ngata tsa lefatshe lena le re phelang ho lona. Jwalo ka ha ke hlotse ke bontsha hore ditsietsi tsa malapa di ngata-ngata tse re phelang ka tlase ho tsona. Mme bana ba Modimo be bang ba iphumane ba angwa ebile ba ameha ka hara ditaba tsa boloi. Ena nako e re phelang ho yona ke nako ya hore ba tswe ditlamong tsa Satane le baetsana ba hae. Mme baloi bona ba tla dula ntse ba le teng, hobane ha se kaofela ba ratang hore ba fumane pholoso. Jwale pholoso ke bona ka ke lentswe le pherekanyeletsang bana ba Modimo, kapa hona ho ba tsietsa, hobane boholo ba batho ka ntle ka moo, ha o qala o bua ka pholoso, pholoso ho bona ke ntho ya bazalwane. Ha o jwalo, motho e mong le e mong ya fumanang pholoso ha o bolele hore ke mozalwane. O fumantshwa pholoso kapa o fumana pholoso hobane o utlwisisa ditaba tsa Modimo le moya o halalelang. Ho na le batho ba o lelekelang, ho sa kgathalatsehe hore na e ka ba baruti, e kekeng ya ba baruti, e kekeng ya ba baprofeta, kapa e ka ba baprofeta, kore ka ditshobotsi tsena tse tumelo e re fileng tsona. Ke itse ho lona, o pholoswa le ke ngwana wa lemo tse 5, a ka o fa pholoso. Hobane pholoso ke ha fela o le maqakabetsing a sena seo kgathatsang, ebe lesea la lemo tse 5 le a hlaha, le a o pholosa ho sena seo kgathatsang. Ho tlo tswa fela hore na le o pholosa ka tsela e jwang. Ha fela o le dikarolong tsa tumelo, o tseba bodumedi hore na ke ntho e jwang, o tlo tseba le hona ho bona hore pholoso ena e ke e fumanang ke aparetswe ke moya o halalelang. Hobane pholoso ha e wele mang kapa mang, ke ka hoo re iponang batho ba bangata ba baleana le pholoso, ba bang pholoso ba sa e fumane ka lebaka la hobane ha bana kutlwisiso ebile ha ba ikamahanye le ditaba tsa Modimo. Jwale batho ba hlotlang ba o tataisa kapa ba o lelekela, hobane ba ile ba bona matla a moya o halalelang, ba ile ba amohela Morena Jesu jwalo ka Morena ebile e le mopholosi wa maphelo a bona. Ke ka hoo boholong ba nako o tla utlwa ho thwa amohela Morena Jesu. Le nna ke jwetse ba bangata hore amohela Morena Jesu jwalo ka Morena ebile e le mopholosi wa bophelo ba hao, hobane ke yena fela e leng seikokotlelo sa maphelo a rona. Ha hona e mong. Re ka ba bohlale, ra tseba dintho kapa ra etsa dintho, empa ha re sa amohela Morena Jesu jwalo ka Morena, jwalo ka mopholosi maphelong a rona,
ho hang re tsamaya re le difofu. Hobane re keke ra bona, re keke ra tseba hore na ka mora metsotso e 5 ho tlo etsahalang leetong lena le re le tsamayang. Jwale ho amohela Morena Jesu ke ho fumantshwa lesedi, ke ho fumantshwa ponelo pele, ke ho fumantshwa moqhaka wa tlholo tsa ditshito tsa batho. Empa ha o amohele Morena Jesu o tshilafetse moyeng, hobane dikarolo tsena tse ke buang ka tsona ke dikarolo tse ammeng leeto la motho ka mong la semoya. Ke ile ka re ho lona, ho mema moya o halalelang ho hloka hore o hlweke moyeng. Lwantsha moya ona o fosahetseng wa lefufa, wa mona, wa ho lakaletsa. Mema lerato bophelong ba hao. Rata ngwaneno jwalo ka o ithata. Rata motho ye mong le ye mong, ho sa kgathaletsehe hore na ke motho wa metseng e pele kapa ke moloi, jwalo ka ha re dutse re bua ka baloi, kapa ke mokereki wa dikereke tse mona tse re atileng ho bua ka tsona. Hobane re malapa re le jwalo ka ntle ka moo. Bana ba bo rona ba kereka tsona dikereke tsena tsa baloi, etswa ba batle utlwa letho ha o bua ka dikereke tsa bona le baruti ba bona. Ke hobane ba santse ba le lefifing, ha ba so kopane le moya o halalelang, ebile ha ba o tsebe. Jwale dikarolo tseo tse neng ke le bontsha tsona hore ke fela ha o na le lerato o ka bona moya o halalelang o ama. Lerato ha le tsamaye le le leng. Tsohle tse o nang le tsona o a di arolelana le ba hlokang hore o ba arolele, ka ba bana beno, e ka ba baahisane, motho ye mong le mong. Le bona baloi tlala e ntse ba bolaya, ska la nahana hore baloi ba ruile ditshitshidi ha bana tsona ka malapeng a bona, ba jua ke ditshitshidi le bona jwalo ka rona. Ntse re ba hauhela baloi mona re sa tsebe hore ke baloi, re ntse re ba thusa, re ntse re ba arolela phofo tsa rona le matswai a rona mona le difisholi tsa rona mona hore ba thibele phako. Ka kgitla ba re palama, ba kgotse ke matla a rona. Empa moya o halalelang o dutse o ntso na le rona, hobane moya o halalelang re o bona ka hore o dule o nehela maphelong a rona. Le haeba re hula ka thata, re a feta mathateng ano a teng maphelong a rona. Mathata a se di-obstacles maphelong a rona, re a feta. Empa ho na le batho be leng hore ho hang ha bana dikamano le moya o halalelang.
ke ba ikarabellang mmusong wa Satane. Le ona mmuso wa Satane o ntso nehela wa provider bakeng sa batho ba ona. Rona ha re shebile ka lihlo la nama re bona e le batho ba phelang ha monate. Kena ka hara malapa a bona o tla bona hore ha ona kgotso, ha ona lerato, batho bana ha ba phele ha monate ho hang. Ba phelela batho. Jwale ha re a tlameha ho hang ho ka phelela batho. Ra ba bomponeng. Boholo ba batho be moya o halalelang o leng thoko le bona ke bomponeng, ba phelela ho bonwa. Ha bana maphelo a monate, ke sona seo se ba se phelelang. Jwale rona re phelela ho fepa meya ya rona le ho lokisetsa bodulo bo ka nqane ho noka, hobane re ba fiti lefatsheng lena la ba utlwang. Jwale ha re lakatse ho ka bona dihele ka mahlo, ha re lakatse ho ka iphumana re phela diheleng, re sotlwa ke matemona. Ke ka hoo re rerang efankgedi ena ya hore ha re fumaneng pholoso nako e sa dumela. Ke nnete ha re batho ba phethahetseng, re dula re na le ditshito, re sitelwa Modimo tsatsi le tjhabang le dikelang, empa Modimo o a tseba hore re bana ba ona. Re tla dula re ntse re etsa diphoso hobane re batho ba nama le madi, empa ha re se ke ra etsang diphoso kapa ra ba dikarolong tse re tsebang hantle hore tsena ha di a amoheleha mahodimong. Empa ha re dumetse ho fetola dipelo tsa rona le mehopolo ya rona, ho mema lerato maphelong a rona. Lerato ke pheko ya moya wa motho ka mong. Hobane ha o na le lerato, ntho e nngwe le nngwe ha o e etsa, Satane o a imelwa, o a sitwa ho ka o ema ka pele, hobane lerato ke mohlodi, lerato ke makgona tsohle bophelong ba motho ka mong. Ke nnete o ka nehela ha o le motho, empa o sena lona lerato, ha o bolele hore ha o nehela o hlotse. O hlodiswa fela ke pelo ya hao ha e na le lerato, hobane ka molomo wa hao fela ho bula o phekola ditjhaba. O ntso sena letho leo nehelang ka lona, ka molomo fela. Ke nna enwa ke dutse mona, ke bopaki bo phelang. Lerato le Modimo a mphileng lona le hore ke le etelle pele ka ditaba tse, le a bona hore na le amme maphelo a batho ba bakae ka ntle ka moo. Jwale re tswela pele, re na le baeti ka diphapusing ka mona ba tswang North West kwana, ke lelapa. Ntate dumela ngwaneso. Tshwarelo hanyane fela. Wa phela? Ke a phela ntate, hona o phela jwang? Ke a phela ngwaneso. Ntate. Ntate ke mang? Ntate ke Kgethang Ramoso. Ntate Kgethang Ramoso, o tswa o le kae ngwaneso? Ke tswa ke le mane Rustenburg, ke mothong ke leader. Oh, tswa o le leader. Ke a bona o tsamaya le batho mona o. Ke lelapa. Ke lelapa ntate. Ke mofumahadi le mora. Oh, mme ngwaneso. Ntate. O a phela? Ka mohang ntate wa. Ha re lebohe
ngwaneso ntate ngwaneso ntate Mokotlo ha re utlwe ke mona o qetelletse o fitla Vereeniging ho jwalo ntate Mokotlo ke na le taba e sa le kgathatsa yona ya ditaba tsena tse o hlolang go bua ka tsona YouTube mona ke qadile ho shebella ditlipi tsa hao ka di-9 tsa kgwedi ena ya Mei ene le ha ke motho a shebe YouTube empa ha ke tsebe ho hula hatla jwang hore ke shebe na ho tlo tsoselletsa ke ya ka itulela fatshe ya ba ke dutse ka March ho tloha March ila ga o etswa di-arrangement tsa Paseka ho thwe ke kenywa programming ka ba ske ba nkenya ka ba jwetsa ka ke kopa ske ka kenywa programming efeng ka po efeng ha nka ba botsana hobane e leng hore wena ka hara kereke o motho a hla rere a hla bui ka hara kereke mabakano ke mabaka o a etsang ntate ke rere o motho a mahlahla ha o le ka hara kereke moya wa tsoa ke rere ntate ditaba tsena ihle wa di tseba ntate ke la ka ya le sekolong sena sa boruti ka fumana certificate sa teng le ha ke ne ke so be moruti le ha o no soka o be wa matso ntate heba jale ya ba o batloitse ya ba ke tloitse o dutse fela jwalo ka ba ke dutse fela ka itulela fela ka fumana wa tshwana ntse di tswela temana tsena empa he hona le dintho tse ne se ke bona di sa nkgotsofatse tse ke ne ke bona ka jwale ha re sa kganna hantle hobane ka be ke re ke mpe ke ba tlohele ha ke fumana hore e ka re neng motho tla bo o kobiswa ka sena se o leng sona empa hula ha tsebahala go ke tlile mola ke ntse ke le o na le bothata bona mme ba o tshepisa hore ba tla o thusa ka tshepiswa hore bothata bona bo tla fela empa ntse bo so fela ele ke tla ikgethela hore ke tlohele jwale ha o so fitla ditabeng tsena ha o kopana le tsona di o fileng tsena tsa Change Radio jwale nako ena eo ke shebellang Change Radio tsatsi la pele ha ke ne ke e shebella hona le something e ke la ka e utlwa e ka re e tlohile hlong ya ka mo ha ke utlwa e ka hona le ntho e tlohang hlong ya ka mona ebile hore ke jwetse mme ke re moruti wa hao tla fihla mona tsatsing yena wa minister wa utlwa gore ke qetetse ho ya mola ka March ebile April ha so re letho ha so mfounile ya le ka May ke a mo jwetsa mme ke moruti wa hae tla fihla ma ne sentse ke tseba go tla fihla mantsibua ka fihla o so utlwile ka moya wena ho tla fihla a fihla he ke hona lo utlwa hang ka morao go mamele ditaba tsena anda tsa Change Radio Change Radio ha re hlasi anda wa ba bona hore moruti ke enwa o tla fihla ha fela ha ba jwa mantsibua ke ha fihla ka bo 6 mme o reng jwale ka mora taba tseo o la ikutlwa jwang kgaitse ke re nna ka go ke be ke sa dikgolo taba tse sa etsang tsa re ke bone ke lorileng fela he tsona matsatsi ane ke bona tla bua jwa re hona le moeti a tlotla tsatsing ena ke tla bona ba file ke tsho yena ya moruti e la o netefalla hore motho yo e teng ntho e sebetsang ka yena wa yena ile a etsala jwalo ka na buile a fihla moruti jwale o re moruti a ke ha fihla mpotsa taba tsa rona
jwale ke dudetseng ke sa e kerekeng ka nnete ke mo jwetsa ke mo kgathala fela ntate o teng kgathetse ke mpa ela mokgathala wa moya ke kgathetse moyeng sa phomola ntate o sonkile nako ha no tla bona mo ke kgathetse a etsa thapelo a tsamaya ya ba o so tswela a ba re letlele kerekeng ba tla ka fofela ka gashina ha ke sa ya a ba ne sentse ke tudetse ka mora nako hape ke ha ne re buile le wena hape ko founetse hana ha o tantetsetse ha ke o founetse mono ya ba ke a mo jwetsa mme ke re moruti wa hao wa tla hape o tla mmona monate moruti o tla ba teng ka ne dula ba teng a tla fihla mono ana le bona batho bana ba leforo a rapelwa ka nnete taramo a tla tsoseletsa jwale a tla tsoseletsa hore re ke rekeng re ska ra dula re ipatile ka nna ka mo jwetsa ka nnete ka ha ke mo kgathala fela tshele neng o la mpotsa nna ke mo jwetsa ke bona ka ga ke kgolo gore ke sa tla khutlela ya ba gore na hobaneng ka ga ke na le mabaka a mangata a o ngekeng ka bua hona tjena ele hobaneng ke tseba hobane a o ka go bua dintho tseno le batho bana ba sokolile ba ga wa sokolowa teng ke nnete ba re eno ha sokolowa hana dumelo anda kore ha e tla ba ona le dumelo o tshwantse o dumele ntho engwe le engwe tshwantse ke dumele le ha o ya le bitleng o dumele anda o iswa le bitleng ke la ka shwa lo ka ha ona thuso la nka ka ke a bua e tlo ba story sa gore motho ena a sokolowa ka ba batla ho tswa ke re ke jwalo tla bua ntho tse annawe ha ona le motho a ka ba di dumela ntho tsena tse ke di buang tse o utlwa hantle anda jwale o duthuntso tswelletse o mamela ditaba tsena tsa seyalemoya sena sa diphetho anda temkoto ntho e nka e buang ke hore lehlakore lena la ka lena hona le se ke la nka ithuta sona bophelong ba semoya ke la ka bona ke ntse ke fela e ka go fela lehlakore lena mme ho ile ha sala e ka go setse lena le ka mo ha ne ba itla kgetlo lena la bobedi ke la ka bona toro e mpolellang a mpolella re semoyeng ke tlo qetela e tla go ya mothong eno ha o ke tla be ke qetile ntho engwe le engwe ho bua ka motho feng ho bua ka moruti okay bjale neng ha ke re ke utlwe ho sona le bothata le hlakore lena se lena le bothata le bona ba ho opa ba hore ka re le file ana jena e sa le a o tlama a ntse a tlamane ke se ke tshwara ke tswetswe ke high blood ina e theowe ke tsamaya 170 mama 160 mama ka tlase etsa 100 and something empa ntso o nwa ke motho ya senang high blood mara maoba mona ke ha ba ka panta e kuna sa ba nona le high blood o tshwanetse a itse bo ka o tloela o le ditemaneng tseo tsa mofuta o fela he ba o kentse chronic ba nkentse dipidising tsa yona okay jalo o qetella o fihlelwa ke kelello ya hore o kore ke rwale maoto ke e frenageng e jwalo ntate Mkoto kore hantle ka hore o no sena motho a mmamelang la ka re ha ke fihla ke bona di-clip tsena ka re ena ke platform e nka kgonang hore kore le ha nka bua fela ka bua ditaba tsena tla be ke fodile ho bua ha ka fela ke utlwa ka re hona le moya wa ka o tla bolokuluile hore ke bue hobane hana jwale ha ke re ke a bua ha hona motho a mmamelang ebile ha hona le motho a nkang ke bua ntho ena le kelello empa ka utlwa
the Change Radio e le platform e leng hore ya addressa mathata ao e leng hore batho ba bang ba kopana le ona, ao batho ba sokang ba kopana le ona ba reng ke mashano. Modimo tla o hlolela kore hantle ho tla ha hao mona o tseba hore ha o furalla ho sona le ho etsahalang bophelong ba hao e seng ba hao fela lelapa la hao, lapa leno, tsela ya mosebetsi ka tsela ba o bonang ka yona o tseba hore ho sasa hona ho sang ba tla o bona ka leihlo le leng hobane o na le tumelo. Ha ene ba o no sena tumelo kapa ho thwa wa fokola tumelong o no keke wa ema ka maoto le ha o thwa o na le bipolar e se ebile yo memetse le high blood pressure o no tlo tlohela fela. Jwale hono ke sesupo sa hore ha ba inka nthwena ya hao hobane ha ne ba inkile ha ona letho nono ka wa re le ha o le bona ko re taba tsa Change Radio no kopana le tsona no tla kopana le tsona o fete o ska wa ema ka maoto. Tlhase yeno e etsang hore o eme ka maoto o rwale lelapa la hao o tle mo ke sesupo sa hore ntho ena ne ba re ba o nkela yona ha ba inka intse le teng hompa fela ho beuwe kgartene e ntsho ka pela hao ene etsang hore batho ba ske ba o bona hobane ha kgartene ena lefifile le suthile batho ba o bona ke mona mo tla engage le batho le mosebetsing ba bone bohlokwa ba hao ba o fe di promotion gore ho be le dintho tse etsahalang. Jwale ha ka re ha o le motho o iphumana o sebetsa fela ha o e pele ha o e morao o tlameha o boso tseba gore lefifi le teng le o apereng hobane ha ona batho ba o kgothaletsang kapa hona ho kgothatsa kapa ra mosebetsi o bone a re man se ko tlosa positioning ena go isa positioning e itseng ko bana hona le letho le ba le bonang hore o mahlahahlaha ho lona. Jwale ke re ho wena ha le tswa mo lebellang hore sello sa lona modimo o se utlwile kgala se utlwile ha se ntho e etsahalang hobane le limona ntho engwe le engwe e etsahala ka nako le ho tisa hobane taba tse tsa hao tse o di buang di lo nama le naha ena dinama le lefatshe di mamelwa ke dikete tsa batho ho sasa ha o tla ka story se seng ha o sa tla o le ka tsela ena o leng ka yona o ntso utlwa mme ha le sa tla ka tsela ena ha e ba le ka tla le teng ha ona motho a qobella motho e mong hore ha e ba ntho tsa o di a khanya khutla no mona re tsamaya tsela ya moyo halalelang ha fela o thabisitse mahodimo ho lokile empa ke re ho tswa ha lona mo le se le sile ditsohle tsena tse lellang ka tsona ha ke re le tla fola ho kuleng ha lona sena se wena se o kgathatsang le se kgathatsang mora le se kgathatsang mohatsao mona modimo wa tseba yena ine le nako fela eneng e tlameha hore le tlo feta mona hobane se seholo se re se etsang o le ka ho bontsha hore dintho tsena tse o buang ka tsona le ha batho ba sa o nkelle hloohong di teng di a phela hobane hana di siyo
o no ke wa rwala maoto a tla mo jwale ho tla ha o mo ho tlotla o lla ha o le ho nna o lla ho modimo o llela modimo hore o imetswe ke ditlamo tsena tse o e sa le o ntso lla empa modimo o re ho ntsha se ka sefubeng sa hao kapa sena se o kgathatsang pontsheng ke tla o hlolela le ka mokgo ditaba tsa moya di tsamayang ka teng jwale ke a leboha bana beso mme ngwaneso ke a leboha ha ile mona o sa fella monna molwa heso pelo ka ho tla kwano le mo supportile mshaneso ke a leboha tsele o tsheditseng ntato ha o ka teng jwale ke a di kwala taba tsena ha ke rate hore re di ntshe moya le tsona di sa tswella jwalo ka tsa ba bang go tlelang hae tla le bona hore na moya o halalelang o sebetsa jwang mo ilapeng re di utlwile ditaba tsa bana ba borona ke a di kwala ho ntsona le leqephe le leng le re tlotlang re tshelela ho lona ha ke so qete baeti ba rona ba bangata re tla re utlwa tse ding ha ntse re tswela ke a leboha o ka reng he ho ba mamedi mmoho le wena le ba builapeng mo nkare ho ba mamedi ba The Change Radio nna ke a leboha ke leboela platform ena hobane ka ntle ka mona hona le batho ba bangata ba boneng dintho tse ke keng tsa bonwa ke batho ba bang se ke ithutileng ka nna ke hore hona le ntho e tobaneng le motho e mong le e mong mona e ke keng ya bonwa ke nna ene ke tshwantse ho mo nkela hloohong ha bua hore ntho e itseng ya etsahala mme ke leboha Change Radio haholo ke leboha ntate Mkoto ya tlileng ka platform ena le hore bula mahlo a re bontshe tse etsahalang mona lefatsheng ke yona e entseng hore ebe tsatsing la kajeno le nna ke la ka utlwa ka ha nka fitla ka bua ka taba tsena ke tla be ke lokolohile ke a leboha ha re lebohe se ke lebohile ke a leboha mo ilapeng mono ha re boneng hape nako e tlang